Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, kawan-kawan. Kali ini kita udah posisi nyantai di atas kayu ya, kawan-kawan. Nih, kayu apa ini? Pohon pinang. Semoga ada target kita. Seperti biasa kita mancing bandul, kawan-kawan. Ini tege kita. Umpan roti seperti biasa ini, kawan-kawan. Nih, umpan roti kita. Semoga targetnya banyak ya, kawan-kawan. Oke, nggak usah tunggu lama-lama. Kita nanti bisa kita cari spotnya, kawan-kawan. Bisa di atas sana juga ada tuh. Di Mudi, di Hulu, di hilir juga ada tuh kawan-kawan di sana. Kita coba di sini dulu kawan-kawan. Ini mantap spotnya, potensial sepertinya nih. Oke, langsung aja kita oncal-oncal. Semoga banyak cintanya. Kawan-kawan, langsung aja kita oncal ya, karena waktu udah sore kawan-kawan. Waktu sudah mepet. Seperti biasa kita coba menggunakan umpan roti ya kawan-kawan. Mancing bandul pakai joran tege. Bismillah OTW, ayo. Yuk mampir yuk, yuk mampir. Kedalaman bandulnya kawan-kawan. Yuk mampir yuk OTW. OTW. Strike mas bro. Ini dia mas bro, target kita. Ini anak ikan nilam ini mas bro. Oke mantap, kita gaskan. OTW, ayo. Cantik men. Uh. Ini dia lagi mas bro, anakan kepia ini mas bro. Mantap mas bro, pol gandos. OTW yuk mampir. Wader ternyata mas bro. Ini dia tukang rusuh ini mas bro. Wader belegandos. Oke mantap.
Ini dia Mas Bro, mantap, gaskan Mas Bro. Uh, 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 Mas Bro, wih, apa nih Mas Bro? Wih, uh, berat Mas Bro. Itu Mas Bro. Wih, aduh Mas Bro. Aduh, babon ini Mas Bro. Babon apa ini Mas Bro? Aduh, hati-hati Mas Bro. Ini dia Mas Bro. Wih, babon Mas Bro. Sia-sia. Mantap Mas Bro. Yuk ambil yuk babon. Wih. Itu Mas Bro. Sangkut nih. Wuyuh Mas Bro. Wuyuh. Disangkutin Mas Bro. Alhamdulillah. Mantap Mas Bro. Mantap bosku. Gacor kita sore hari ini. Edan Mas Bro. Wuyuh. Sedap Mas Bro. Slow men. Slow. Slow. Tenang. Ini dia targetnya Mas Bro. Mantap kali lah Polkados. Yuk mampir yuk. Edan Mas Bro. Mocel Mas Bro. Wuyuh. Babon padahal Mas Bro. OTW. Slow man. Slow. Oke.
Uh, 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 uh. Alhamdulillah mas bro, mantap men. Pol gandos, mantap. OTW. Slow, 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 slow. Ini dia mas bro. Yang babon satunya sebesar ini juga mas bro. Tapi ini di bawah adiknya mas Yan. Agak kecil mas bro. Mantap. OTW lagi mas bro. Edan mas bro. Aduh, baru aja nyampe umpannya mas bro. Ikan bandeng atau ikan sepuru atau ikan apalah itu, tempat kawan-kawan. Yang penting kita strike, oke. Mantap, gas kan. Aduh, ada lagi mas bro. Ada tukang rusuh. Oh, dimana mas bro? Waduh, apanya mas bro? Oh, mumik lagi. Enggak, ikan anaknya kelabau ini mas bro. Lumayan. Gas. Oke, kita lanjut. Itu mas bro. Puyuh. Ini dia mas bro, target kita mas bro. Alhamdulillah. Mantap mas bro. Porkandos mantap Yuk mampir yuk, apa yuk. Wih. Itu mas bro. Ini dia mas bro. Puyuh. Itu mas bro, lambat kali naiknya mas bro. Slow men. Ini kakak
kakaknya iwak nilam mas bro, mantap. Mampir babon, yuk babon, yuk babon, mampir yuk. Wih, wader rupanya mas bro. Wader nih, rusuh ya coba mas bro. Muncul deh. Mocel mas bro. Duh, kuat kali penyentaknya mas bro, mantap lah. Banyak habis mas bro, kita pasang dulu. Gedein sekalian mas bro, kita pasang gede ini, semoga babonnya mampir. OTW. Strike mas bro, alhamdulillah mas bro. Sitireke mas bro, mantap. Gaskan mas bro. OTW. Water lagi mas bro kan, water. Kita rilis kalau water mas bro, karena kecil-kecil. Kalau ada babon nggak apa-apa. Kena lagi dia mas bro, kapok. Nyam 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 nyam, kapok kapok. Anakan ikan apa namanya, aduh lali pula aku mas bro. Kita cemplungkan aja lah. Oke.
strike mas bro. Wis, mantap. Jangan. Mantap bosku. Lanjut. OTW. Mas bro. Ini dia mas bro. Ikannya mas bro. Iya. Wah, mantap mas bro. Ukurannya agak mantap, lumayan jos. Tuh, strike mas bro. Alhamdulillah mas bro. Strike lagi kita mas bro. Polkados. Mantap men. OTW. Mas bro. Duh. Strike lagi kita, strike mantap. Gaskan. OTW. Mocel mas bro. Duh. Mantap. Iya mas bro, iya mas bro. Pemberontakan mas bro dia mas bro. Oke, mantap. Gaskan. Jangan dikasih kendor. OTW. Mas bro. Ih. Agak babon mas bro. Ya mas bro. Lumayan ukurannya mas bro. Jos, mantap men. Ihui. Uh, edan mas bro. Uh, ish, babon lagi mas bro. Mantap lah mas bro. Ukurannya mas bro cantik. Jos lah. OTW. Babon lagi mas bro. Aduh, mocel mas bro. Kampret. Mocel malahan. Kes itu padahal mas bro. Oke lah, lanjut.
Strike amok. Mantap. Oke mas bro, pol terus. Yuk mampir babon yuk, yuk yuk. Wih, hitam mas bro. Aduh, nyangkut mas bro. Ini rupa target kita mas bro. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Mantap mas bro. Pol gandos. Yuk yuk OTW babon, makan mampir yuk, makan cantik men. Tinggal mulutnya mas bro. Ini mulut bibirnya nih, bibir ikan nih mas bro. Buyuh, gak mau naik dia, itulah akibatnya. Suwek-suwek mulutnya, suwek-suwek. Mantap men.